Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде пастағызына «Тархын лабиринті» аттығ ойын иртті. Анда прай алты команда араласхан. Чииттернің ӱс командазында ХГУ-ның музыка колледжінің студенттері, Россияның Хакасиядағы пӧлиинің «Чиңіс» волонтёрлары паза 10-ҷы школаның ӱгренҷілері полғаннар. Улуғ частығлар ӱчӱн «Харахтаң кинек» клубтың араласчылары турысханнар. Марығ программазы хоостыра командалар иң пастап городтағы саблығ тураларны, хумартхы тастарны паза орамаларны таап аларға кирек полғаннар. Анзы ӧӧнінде чииттерге теелген. Чоохтирға кирек, хайдағ мында хыйғаларын сынап, я, пу мында ӧнетін тимнелген маршруттар же, я, пу город аразында олар чӧрерлер, заданиелер анда поларлар. Пу заданиелерде полар пістің, ниме, Ағбан городтың тархынынаңар хабылчатхан андағ сурығлар, заданиелер, оларға олар анда чӧріп, нандырығлар пирерлер, тоозылза. Анаң андар олар читіре мына прай, олар ӱс команда чӧрібізерлер. Улуғ частығларның командаларына тізең мындағ аймах кӧстегліг сурығлар пирілгеннер. Оларның хай пірезіне нандырығны чуртас оңдайларын сизініп табарға кирек полған. Кӧзідімге, Великобританияның иргі сырыттарынзар кізілер ноғадаңар тимір чабығлар алчалар тіп сурығға кӧбізі кибірлернең палғалыстырып нандырығ пирген. Че сынында ол кирек оғырларның тоғыр иділгені сығысхан. Марығда иң кӧп сан тоғынып алған команда чиңісчі пол парча. Аннаңар сағыс пыласчаң марығ уғаа хазыр парған. Сурығлар уғаа хынығ, аймах пасха сурығлар, ниме, тынанчабыс. Мында тирге чарабас, чарысчабыс, а тынанчабыс піліп аларға. Удур-тӧдір хайдағ, ниме, кем хайдағ нимелер пілче, хайдағ даа мындағ марығлар полза, ниме, авторлардаң хайдағ, кем пу нимелерді, сурығларды пӱдірген, ол кізінің кӧп ниме полча. А пӱӱнгі кӱнде уғаа хынығ сурығлар, и ниме, телекейдегі сурығлар. Пу оңдайнаң «Тархын лабиринті» ойын-марығ уғаа хынығ ирткен. Анда чииттернің «Чиңіс» волонтёрлары командазы пастағы орынны холға кирген. Улуғ частығларның аразында Хакасияның аборигеннері команда чиңіс тутхан.